Up in the sky សួស្តីអ្នកនាងមេឃាតោះថ្ងៃនេះគឺអត់មានបានយករឿងដែរមានអ្នកគាំទ្រច្រើនហ្នឹងបានរីកមែននៅក្នុង comment ឲ្យមិនសម្រាយហើយឃើញថា comment ចំពោះមួយរឿងហ្នឹងក៏ហ៊ានច្រើនដែរចឹងកុំតបាយយូររឿងដែរមិនសម្រាយហ្នឹងគឺមានចំណងជើងថា rebound the series ដែលវិញយំពីក្មេងប្រពីអ្នកដែលទាំងពីរហ្នឹងគឺបានដែលចំណាត់ធ្នងគ្នានឹងអស់រយៈពេលជិតមួយឆ្នាំហើយប៉ុន្តែនៅសុកសុកហ្នឹងបែរជាមកជួបគ្នាចៃដនវិញដែលក្មេងប្រពីអ្នកហ្នឹងគឺគេបានបាត់ខ្លួនជួបហ៊ានទៀតដល់ពេលរយៈពេលជិតមួយឆ្នាំហើយទៅលេងមុខមកត្រលឡើងធ្វើឲ្យក្មេងប្រពីអ្នកទៀតហ្នឹងគេគឺអត់ឆ្ងល់បានទេហើយអ្វីដែលធ្វើឲ្យពួកគេបានត្រឡប់មកជួបគ្នាវិញនឹងគឺកីឡាបាល់បោះអញ្ចឹងអេតមីនដាក់ឆ្នាំជាសៃអានីថាបាល់បោះត្រឡប់ស្នេហ៍អញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយូរចូលមកស្ដាប់ការសម្ដែងនៃសាច់រឿងបាល់បោះត្រឡប់ស្នេហ៍ភាគទី1បងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាប់ផ្ដើមពីក្បាលសាច់រឿងនឹងគេមកឃើញថាមានក្មេងប្រុសម្នាក់នឹងកំពុងតែរត់គេចដែលគេមានឈ្មោះថារាវរាវគឺគេកំពុងរត់គេចពីក្រុមអ្នកលេងមួយក្រុមនឹងហើយគេក៏បានរត់មកបុកជាមួយនឹងក្មេងប្រុសម្នាក់ដែលក្មេងប្រុសម្នាក់នឹងគឺគេមានឈ្មោះថាសែនហើយក៏បាននឹងថានៅទាំងពីរនឹងគឺគេធ្លាប់ជាមិត្តភក្តិនឹងគ្នាចំពោះសែននឹងគឺគេកំពុងធ្វើការរបស់គេដែលដឹកជញ្ជូនកាហ្វេនឹងឲ្យទៅកាន់អតិថិជននៅក្នុងហាងរបស់គេនឹងប៉ុន្តែរាវគឺគ្មានសួននឹងគេក៏បានដឹកដៃសែននឹងរត់គេចទៅជាមួយនឹងគ្នាបណ្ដោយហើយយើងក៏ដឹងថារឿងដតការរបស់នៅទាំងពីរនឹងគឺធ្លាប់ពីនឹងអីកាលជាមួយនឹងគ្នាដោយសារតែគឺនឹងគេបានផាញ់ថាអ្នកទាំងពីរនឹងគឺប៊ីនឹងថើបគ្នាទៀតតែកាលមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះវិញគឺនឹងគេលូថាកាហ្វេនឹងក៏ពុបអស់ហើយក៏អាចគេនឹងក៏ប្រឡាក់ទៀតឃើញចឹងរាវគេមិនដាក់ឲ្យគេនឹងឲ្យទៅកាន់សែនពាក់ហើយហោតាសែនសូអែតនេះរាវនឹងក៏បោះចេញតែបាត់ទៀតហើយដែរកាលមកដល់ស៊ីមកតបមកយើងក៏បានឃើញថាសែនគេកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងការប្រកួតបាល់បោះហើយចំពោះរាវនឹងគេក៏កំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងការប្រកួតបាល់បោះដូចគ្នាប៉ុន្តែនៅទាំងពីរនឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងកន្លែងខុសគ្នាតែមើលទៅកន្លែងដែររាវកំពុងតែប្រកួតនឹងដូចជាកន្លែងដែលប្រកួតស៊ីសងភ្នាល់លុយខុសច្បាប់ដែរអំឡុងពេលនឹង boss ដែលត្រូវជាតកែរបស់បងប្រុសរបស់រាវដែលរាវចាត់ទុកគាត់ដូចជាបងប្រុសនឹងគាត់ក៏បានប្រាប់ទៅកាន់រាវថាតកែបានតែមកប្រាប់ថាកដានឹងគឺឲ្យរាវនឹងគឺធ្វើចាញ់គេដោយសារតែគាត់គឺបានចាត់ទុកថារាវនឹងគឺនឹងចាញ់ហើយអំឡុងពេលដែលលេងនឹងយើងក៏បានគិតថារាវនឹងគេដូចជាដួលមែនហើយកាត់ទៅម៉ាស៊ីនទៀតនឹងយើងក៏បានឃើញថាសែននឹងគេក៏បានដួលដែរដែលខារបស់សែននោះគឺគេបានទទួលបាពីណៃហើយខារបស់រាវនេះវិញរាវនឹងគឺគេស្ដាប់តាមសម្ដីរបស់បងប្អូនរបស់គេគេបែរជាសុតមិនចូលទីវិញហើយខាងរបស់សែននឹងក៏គេអាចសុតមិនចូលទីបានដូចគ្នាបន្ទាប់មកការប្រកួតទាំងខារបស់ធីវហើយនិងខារបស់សែននឹងក៏ចាប់ផ្ដើមបន្តទៅមុខនឹងគឺតទៀតហើយយើងក៏បានឃើញថាទាំងខារបស់សែនហើយនិងខារបស់ធីវនឹងអ្នកទាំងពីរនឹងគឺទទួលបានជ័យជំនះដូចគ្នាដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនធររបស់ធីវនឹងគេគឺចាប់ផ្ដើមអង្គតមកហើយគេដឹងថារឿងនឹងដឹងតាមមកចូលឲ្យគេនឹងដោះស្រាយបានទីរីកាន់មកដល់ស៊ីននេះយើងក៏បានឃើញថាក្រុមសិស្សច្បងរបស់សែននឹងពួកគេនឹងកំពុងតែជុំជុំគ្នាលេងថ្នាំហើយក៏បានឃើញថាក្មេងសែនម្នាក់នាងក៏បានលួចថតដែលក្មេងសែនម្នាក់នឹងគឺនាងមានឈ្មោះថាលីនលីនបន្ទាប់ពីបានថតវីដេអូនឹងហើយនាងក៏បានយកវីដេអូទាំងអស់នឹងបោះចូលទៅក្នុងផេកសាលាហើយដែលកាន់មកដល់ស៊ីនមួយទីនោះវិញក្រុមរបស់សែននឹងតង់ទី1នឹងគឺគេបានឈ្នះប៉ុន្តែចំពោះតង់ទី2ដែលជាតង់សម្រាប់នេះវិញក្រុមពួកគេគឺត្រូវបានចាញ់ដោយសារតែក្រុមពួកគេនឹងគឺអត់មានអ្នកជំនួសទៅឲ្យសែននឹងគឺគេបានចូលមកសួរខូចថានេះក្រុមរបស់ពួកគេទាំងសិស្សច្បងអីវ៉ាន់នឹងអត់មានពីណាគេនៅចាំជំនួយហ៎ប៉ុន្តែចំពោះខូចគាត់ក៏បាននិយាយមកកាន់សែនវិញថាអើយមកចាំតែខ្វល់អីច្រើនទេគ្មានពីណាគេមករំពឹងថាក្រុមសាលារបស់ពួកយើងនឹងគឺវានឹងឈ្នះនោះទេដើមឡងពេលនឹងមករួមក្រុមអ្នកនឹងក៏បានរត់មកប្រាប់ទៅកាន់ក្រុមតមូថាគឺមានធំអីហើយចំពោះរឿងនឹងគឺវាឆ្ងាយពីរឿងណៃគឺវាជារបស់ក្រុមសិស្សច្បងដែលពួកគេនឹងគឺបានលេងថ្នាំហើយពេលនេះគេទៅបានបាយឃ្លីបហើយពេលនឹងលោកនាយកនឹងក៏បានចូលស្ដីឲ្យដែរថាបើមិនខ្វល់ពីមុខរបស់ខ្លួនឯងទេប៉ុន្តែក៏ខ្វល់អំពី logo សាលាដែលនៅជាប់លើអាវរបស់ពួកឯងផងបន្ទាប់មកនឹងនៅពេលដែរលោកនាយកដើរចេញមកនឹងក៏បាននិយាយគ្នាជាមួយនឹងថាលើហើយពេលនឹងនោះគេបានចូលមកសួរទៅកាន់លោកនាយកថាថាក្រុមពួកគេនឹងគឺមានឱកាសក្នុងការប្រកួតនឹងសាជាថ្មីអត់ដោយសារតែរឿងក្រុមជំរំបាល់បោះរបស់សែនដែលមានពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឆ្នាំក្រុមរបស់ពួកគេនឹងប្រហែលជាអាចតទៅមុខបានទៀតឯងប្រហែលជាត្រូវតែបញ្ចប់ធ្វើនឹងហើយដែលម្ឡងពេលនឹងយើងក៏បានឃើញថាសែនគឺគេបានងាកទៅឃើញលីនគេក៏បាននឹងច្បាស់មកថាអ្នកដែលបានថតវីដេអូផុសចូលទៅក្នុងផេកសាលានឹងគឺជាលីនដោយសារតែជំរំរបស់ពួកគេនឹងគឺតតែងគ្នារហូតដោយសារតែលោកនាយកនឹងគឺផ្ដល់លុយចំនួននឹងទៅកាន់ជំរំរបស់សែននឹងច្រើនជាជំរំរបស់លីនដែលលីននឹងគឺនឹងកថាជំរំរបស់សែននឹងគឺប្រកួតនឹងបែបលេងលេងហើយបានបើកចិត្តពីសាលានឹងគឺច្រើនជាងជំរំរបស់អ្នកដតីផ្សេងទៀតនាងគឺគិតថាវាក៏យល់ទៅថយចឹងហើយបាននាងចូលទៅលួចថតវីដេអូនឹងហើយហើយផុសទៅកាន់ផេកសាលាដើមឡងពេលនឹងសែនគេបានសួរទៅកាន់លីនថានេះតានាងមកឃើញខ្ញុំនឹងគឺលេងនៅឯតារាងអត់ហើយសែននឹងគេសួរប្រាប់ទៀតថា
miền bàn khởi ngọt bàn hiền dưới bên đăng tranh màu hơi xe nâng kê bàn đánh ai liên nâng tờ mơ video like đồng bò cả bà cuốn nâng ngơi tha kê rộp bộ kê nâng cứ bà cuốn lê nâng mơ gặp bà cuốn mẹ này bà cọt đại cả bà đào hàng cà phê đã xe thuốc khá này vinh hàng cà phê mùi nâng cứ bà ao sợi phiệp tất đó LGBTQ+ lòng bên nâng nơ bê đa xe nâng kê cho mà thuốc khá dư nâng kê mà xong tốt thì căn thật cài đã chia chế hay nâng bông phố đó xong hàm nẹ nì bông tay bà cuốn nâng cứ phép thạt ấy hơi nợ bê đại đăng thạt xe nâng cứ tranh cả bà cuốn tiê rây qua các bạn chui lực tật chất thạt ấy chăm lực khỏi to tiết bông tay xe nâng kê các bạn nhầy tất cả tăng phí tha kê cứ kê lực khỏi to tiết mà nì bông tay bà cuốn nâng cứ nợ tay chui lực tật chất thạt căn xe nơi kia đại cái này ngay cứ chỉ cái này để bạn đang có ba xin tập bóng nâng sen cái kia mà thời giờ có phải nâng đại yo chun ta ơi nhiều đại cầm bóng hơi đại cầm đo đi nói với cái bóng ta lên bal bắt to bị lên bal học kê cái bàn kê cho từ sầm play bàn tay em lòng bên nâng trong bóng thôm nâng cái bàn cho mau vì lúc nâng cứ mà đo tụt kê bóng hơi mùi hạt nâng cứ chỉ mùi hạt đại riêu nâng cứ kẹt phom con đường cá bắt cột ba trái như ngay hơi em lòng bên đi con trai đã bỏ bỏ đại chia thật cài đã bỏ bằng phổ thọ bỏ kê nâng cư bàn bật chôn con trai mà chặt ca tất cả kê hơi cái lại nâng ngay đai rêu nâng cư kê bàn hốt bốc tất cả sèn đai thật phôi sèn nâng cư kê bình hợp áo khai mạnh tên đai xa tay mà nơi đếm hốt bốc kê nê cư chì mặt phẹt chát bỏ kê đai bàn bắt một lần chân mặt chân nằm mây bật thọ bì rêu bàn chụp tất cả sèn với nhân kê kê bàn nâng thật đo à đất cả chát chát bỏ bộ kê đôi kênh hơi bật thọ bì bàn đỏ ai ở tất cả sèn hai kê hốt trên tên nâng cô hẹn thua xe nâng kênh cho lại tha nì mà cha bảo kê nâng cấp bông thột cách bia bà gọt cả mà đó xin mùi tiệt sẽ khử nâng cấp bằng hai yên score tua mà nẹ tiệt kê kê mình cho mô thả tòm à tòm kê kê tâm tay hờ mà nơi cái này nâng kê khử ngàn gặp phê nâng chân nâng tình nông nâng kê kê mang đai cho màu bà tòa bì kê mang cấp bằng gặp phê hồi nâng kê kê bằng mong côi bà bảo kê nâng cấp bằng mê xe mà ta tương tại căn kê tha mọi cột nâng cứ ở sẵn khâm mà căn kê mà xa tiệt đại nhận đăng tha à tòm nâng cứ mình nâng ấy nâng xa là cha hề bàn chế kê hơi nâng bằng bảo kê nâng cứ bà bà đô thì đầm nâ hai đầu sáng mà ở kia chẳng hơi bắt đầu bây giờ tâm anh chơi piano cà phê nâng kê các bạn đã cắt tay khăn sen bàn tay à tâm mình này còn ta đã cắt sen plem à làm bao kê nâng có đôi chưa mặc hai phép tha mà nô đã cho một kê nè bây giờ tự tin cái làm mình tên còn ta khởi bàn nâng nhận ở kia bài giải smart đang ngay tha à tâm nè chụp kê là tập bóng nâng lối sáng kê bà đây các bạn đã còn hàng sen kêu cho mau nâng hơi phong hai gì tất cả ạch chè nằm một phòng sáng hà nâng phong tha có biệt thừa thầm mây màu để sát tại cà phê nâng cứ mang gặp bộ ai nên tầng pin nâng cứ mang thưa hồi hồi ai để thưa ai sẽ nâng kia làm chân ngon mong hai ạch chè nâng qua các bạn phép tha một nâng cứ miên phim mình nâng cứ mang cho một phép tha kê cứ mang hột bọc tới căn sèn ai nâng hỏi kê cứ mang cho mặt chai lôi thay cà phê tặng ăn nâng ao tới căn sèn hỏi phim mình nâng cứ lang bẹt bồi mong ọt bẹt cả ai tia ra còn ta lư bên nâng sèn nâng có đang mong tham để nâng ngay chả ba mong cứ chả ba bơ chì riu nếu bên nâng cái đằng tha riêu nâng cứ bao hột mà hàng cà phê nâng nhà cà phê nâng hột tỏ riêu tay nếu bên đằng tha riêu cứ cái bàn trên tập ba đây kê cái bàn cho tới giờ cà phê vinh hay cái bàn khách tha riêu kia tâm an tay nào chẳng ai cứ kê nâng một nâng đại cam đo xin đi sẽ cái đường nâng cầm bằng hai tha sẽ nâng kê cứ chỉ không mình cầm bia ba mà hơi sắp ngày nì kê cầm bông tay đốt nơi chưa muốn nâng dây bảo kê nâng cầm bàn bệnh nôm luôn hơi chậm bảo kê nâng cầm bàn vừa càng dây phát tay đám bơi đó lôi một cuộc công chỉ về phía bên tầng pi hơi xe nâng kê bật chiếc máy lọc làm mình tên mau bị thua cả hot hơi mà đó nâng cứ chui dây cắt lắc nằm bay bình nhôm tiệt bật top bị chui dây cho mà đó bật tụm nâng kê mà một lần nâng kê cái bàn đỏ ai đai riêu bàn ai mà căn kê nâng một mờ hơi kê cái bàn nấc tờ đỏ riêu hơi kê cái bàn bao mờ phết là đại bàn pho video sa cho bong đã bao bù kê nâng cứ bàn lên chân nâng bên này xe có bao tất cả tha nên ta khi ai từ lọt lên bàn bao vinh bàn nó đại cả mà đỏ riêu nêu vinh ông lòng bên nâng bóng phật bỏ kê nâng cơ bản phía xa mà xua sọc tốt tất cả kê tha kê nâng cư mình cắt ấy ọt bóng tay mưa tất cả điều kê bạc mưa hào ấy nâng kê thu đôi chí ọt khoal khoal ông lòng bên nâng kê cơ bản dù ai mùi nâng mà mơ đại ai nâng cư mình logo bà bỏ đại logo nâng cư sèn bàn đại ai mà căn kê đại cái ai đã bỏ riêu nâng cơ kê là hai gồ sèn cư kê chẳng ai riêu nâng dù ai nâng tập đề kê cơ bản đề logo nâng mà bất cái lại hay nâng tờ hơi nhưng cơ bản nâng than tầng pi nơi bè đất cả nâng bộ kê cứ chiếm mà sát na cho một lần kia hơi cho trở lên bà bò nâng tầng pin nhẹ tiệt hơi dương cái băng thà nơi bè đặt ca nâng được tầng pin nâng cả đôi chỉ mèo rằm ở kia tôi vẫn tham ao đôi kia tai đang thà cứ mèo đang ra ấy ban chia riêu nâng cứ ban hột trao tại căn sen đại cái bạn đang mà xin tiệt nị cứ chia chiêng chui chui tại căn công tờ để chia Putin hơi Putin hai nâng luôn dùng nâng tầng pin nâng cứ chia sa cho bong sa bà ôn cho một lần kia hơi luôn dùng nâng cứ ban gì lên tại căn Putin đang tha, ni con sẽ bảo bong nâng đang ở tha, bong nâng cứ sờ tăng phật cho ngọ. Làng thôi Putin nâng cứ đã sợ chị yêu mong tha, ni ai ni khai chi không được dối nằm một đại tiệt. Ai cả mà đau chấm đồng bà bao nhiêu anh, như cả ba khinh tha khôi nâng, còn cả ba mau đồng sai kêu mày.
Hàm lòng bên nâng dựa bà khơi tha, cực kinh nâng kết bàn đá trên tà oi. Nơi xa tà bây nè e, hàm lòng bên nâng dựa bà khơi tha, khối tên nâng có cả bàn đá cắt châm rộng bà bò nè đôi kinh nha. Bọn ta, quạt khoan tà khơi châm rộng bà bò nâng có chạp đá mẹ rộng tha, sập xua nâng nông thù ngây. Bà hai chỉ quạt cứ thọ mẹ đá tà ca châm mùi nâng, châm rộng bà bò nè, đó xa hẹn sẽ là một. Đại cảm đó xin nâng dựa bà khơi tha sẽ nâng kê bàn châu mong bà tốt đá bê đá bò bà bò. Lòng bên nâng, dựa bà khơi tha, cô nè dụ nâng có bàn đá châu màu. Hơi xe nâng, kê kê bán xô tất cả lời dụ tha, ta hơi luôn dụ khi mẹ rõ mạch nơi bây đã bán được biên cho nón tìm bà mùi. Lực khu nữ dụ nâng, có kê bán dạy tha, vì cứ bà chì mẹ rõ mạch áo cha mẹn tên. Hơi kê bán nâng tha, lực khu nữ dụ nâng, có kê thọp chìa đực. Kê lá có bà bò nâng, nơi khu nâu châu đông bà bò rõ bò xa lá đi kênh. Xe nâng, kê cho mẹ rõ mạng đai bàn tay, luôn dụ nâng kê bán phép tha. Bên nê châm rộng bà bò nâng, cứ thở bàn, bật bà rây, hay có cứ cho xe nâng, cứ phô kết lời ca hiện vinh. Hơi chấp bố khô cha nâng, có kê bán liên lên bà rây. Bọn tay bên này dựa mà khi ta sẽ nâng cứ kê mà xong mặt khác tất cả lưu nội dụng xa tiết. Hỏi kê các bạn hãy tất cả lưu nội dụng tha, xa chế bóng trong rộng, đai mà mặt nâng việc các bạn phát cho tất cả lưu nội dụng đối kênh. Đau xa tất cả đăng tha, à rộng, nhạc đại xa lãnh tất cả kê la nâng cứ việc bạp mạch. Đại cả mà đó xin đi dựa mà khi ta, vì nhạc đi đem lại cái mình cho mô tha. Chết, hỏi mẹ tiết nâng cứ mình cho mô tha phật. Nhạc tăng pin nâng cơ mà xua tất cả, sẽ nâng cứ tha mạch ai sẽ nâng cơ mà phép tất cả tăng pin nâng tha. Khu nội dụng nâng cứ mà phép mô tha. Thời hồ khi nâng lại mà khổ bạm nhạc sân. Hơi nợ bây đại chơi kia xô tha cho ca bà cô nâng cứ thờ căm. Mà nơ mầm rộng phê nẹ mần chân ngồi. Là nó kê bàm phép tha thờ gây bàn tay. Bê nê bố kê nâng cứ thờ tài ta cho mầm rộng mà đá tâm mục sân. Hơi bê nâng phơ nô kê mày tài tha. Nà kê mà cho mầm rộng dương ngờ bờ. Mên hương lòng thông thu mừng mừng ngày nâng. Bàn tay xe kê bàm phép tha kê mê tay tê. Cô hàn tập chi dương sân thờ. Cắt mà xin bật tốp nơi bây đại sản kì kì mô hệ này huynh. Chưa các bạn kê ta, nâng niên các bạn đa châu mau. Mơ tới căn một bọn niên, mơ tới niên đôi chim mẹ làm tha. Khó tới căn sản nâng khăn bằng tên mong. Bật tốp bì niên bàn mơ video ca bà cua đa bó sản mau. Hơi bê mơ có mơ gọi phê nâng hòa xong tô kê. Bọn ta nhỉ bị tha hà mò xong tô kê nâng đôi chim mình chẳng hiên chanh tê. Trong khối nâng các bạn xong tô tờ đài. Đại kè mà đòi mà xin tì dấu bạn nâng tha. Bù thân hai nàng linh nâng nơi tăng pi nâng cứ chia câu hai nàng pa cho mùi nâng kênh hìa. Hai mà lòng bên đi, ở gôn kênh nâng gặp bòi chú lúc nê tha. Vì nà kê, cua ta bao khảo khăn hông oi ta căn linh. Bà ta bao linh đã chia bù tôn nâng. Còn nhảy tha, còn bòi tăng bị khả mềm khởi ấy phong. Hai linh nâng nên cứ thông bên dòng mô mây ồ. Nên có trẻ em khả mạ đa hướng nâng ồ. Hơi bên nâng khơi tha, khảo ai khăn bò linh nâng, đôi chi mình là hai. Bà ta bò linh nâng có cơ chân cầm bằng ôi thăm mây tại căn linh, bằng tay linh, bằng bà đề xa đề xa tay cả ai khăn ta ơn nâng. Vì cứ mình tài lại thay, hơi nà mùi vì cứ nơi phở ca cả tiệt. Đại thua bù tôn bên đi có mẹ làm tha, còn nâng cứ chưa bốc đại ác mặt về mình nè. Bằng tay có sợ bài chật đai để mình không xảy ra chết kết cú. Hơi nà bên đây dám bài nâng dì bị tha, linh nâng lộ ôi bà bỏ kê mong. Hương lại tật lại phơi và nâng ai mau chăm khi trên đặt tập bong. U lũ đồ tập ba bảo kê nâng dây tha lời thông với nó. Hơi dây bị tha lên nâng cứ nâng ở tranh. Ba bảo nâng xong bây thầm mặt mặt. Nâng tha ôi tật can ba bảo nâng tha. Ní, nhẹ lên ba tỏ nó sẽ tật đôi khi nâng mong nó. Dây bị tha à rắm nâng cực đai lươn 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 nâng đỏ coi. Bê nâng lên nâng cả ba xua tật can. Ba bảo nâng chưa bụi ta nâng tha. Ba, ba sân chia. Ca đầy dưới mềm nóng là ô nâng. Vì cứ thưa ai. Cái đây xa mặt bọn ở tay nâng cứ thơ bà mầm plan. Ta con cô ta mẹ rằng mà chờ. Tại bà bọn nâng các bạn tông vinh tha. Đang thưa mệt này. Ta ruột nơi to tiết ta. Tại nâng bây giờ lên cái nâng dây màu tha. Bọn tay nâng cứ mẹ rằng tha. Khó, hơi khó khăn mình tên. Đại cả mặt đó xin thầm mày nâng vinh như các bạn khơi tha. Bà xe nâng cầm mô tài trang mà nữ. Đảm bây mà cho chú mô cho chú mô bà bộ kê. Lòng bây nâng như các bạn khơi tha. Ất mình là kê nâng mà cho chùm rộng bà bộ kê. Sa ta chùm rộng bà bộ kê nâng cư tâm tâm mên hưởng. Tai âm lòng bên nâng dư các bạn cười tha lên nâng cư nâng bán đá cho màu. Nâng cư kê bán cho tự xô mong tha lên nâng cư trong hộ ấy. Nâng các bạn tha hành oi nê nâng cư tâm mơ video. Hồi nâng cư bất sẵn kết kênh tha. Nâng tạo khi nâng cư bất chì khám phẳng nông ca lên mê. Bên nê nâng cư mà cho chùm rộng bà bộ kê. Hãy thôi là tụi mấy nâng cứ chơi mong tha. Bọn tay lên nâng cứ chơi mưa sấy nâng. Bọn tay lên nâng cứ bày tha. Cứ mẹ mà cho chơi mưa thôi chỉ là con này. Nên cứ mà cho chơi mưa thôi chỉ là chặt cây cầm ta. Bởi hiện chập ở miền chơi mưa chơi rồng na mùi nâng. Nên cứ ở ba sáng ba tờ đài nâng. Ở bên này nên nâng các bạn trên pi chơi rồng chơi là bọn nâng đài. Ở bắt top bắt tôi lên cho chơi rồng nâng. Nà nâng cứ chập đam hồ chơi để miền. Sợ nâng cứ chập đam cho mà bắt đầu đài. Đài nè đài cho bắt top nâng thì mùi nâng cứ mấy chơi mưa tha cầu thì pi. Tần thì bay print. Hơi là thì bốn nè cứ mấy chơi mưa tha bột. Hơi là thì năm nè cứ mấy chơi mưa tha mai. Hai bên này, chấm rộn rộn bộ kê nâng cư mê mần nơi đám môi nè ai. Chẳng cư bàn ấy tha, chấm rộn rộn bộ kê nâng cư ai bà to tâm một bàn to tiết. Đại xe nâng cư bàn cho tập hẹp tha, xa ai nâng cư dương. Khá nâng cư thầy xo mày, hai. Nè đại chế cặp ta nâng cư chia, xèn. Khá nông chấm rộn tạo khá nâng xèn cư kê mẹ dụ bông, kê bằng ọ. Như bà tha, ca hà rộn bộ kê nâng cư đô chia bì lọc bà lò chăng. Đào xa tất cả bà bộ kê nâng cư ở toàn miền khôi. Linh nên các bạn xe nằm số thả xe nâng cư ai tâm mô hồi to tia rồi. Ta xe nâng cư kê nơi tạch lói thả ở đây. Bật tỏ bị xo mẹ tỏ khả nâng hào nâng kê nâng xo mà nè ai. Xe nâng kê thả ở đây kê nơi chăm đó.
ta sẽ là nâng cư bà chôn khôi thamay mà oi cọng bố kê nên các bà hãy tham đang tham bà chôn oi nâng ngươi mùi cơ chông bà chôp chung rộ bà bố kê bà có đây mà đó thay sai nâng như các bà khánh tha sẽ nâng cư kê mang khá hàn đá chỗ tờ xông tờ căn lô nâng dô vương khôi thamay nâng rộ bà bố kê nâng cư thờ ca hồi nâng mà bà hạt hơi sai khứ nâng các bà cắt mà đó sẽ bà tòa bà đến lô nâng dô nâng cư bông ta nhạy kênh chung mùi nâng bù tân có bà phẹt căn có tha bên ni nâng cư bàn bao chùm rộ bà bòm xa tìa đây Putin có các bạn phép tha, chắc mình là ồ. Bên đây lưu phép tha, bạn ta thông minh khôi, có các bạn số tha. Em mà phép biến thủ ấy. Mùi là hai đời lưu cứ mong nghĩ khi này cho mình được Putin năng. Còn cứ chẳng ai Putin năng cứ châu thật vừa khôi. Bên năng Putin năng cứ qua mặt bà đại sai khá làm tên. À con năng cứ chụp lên ba lây. Bên tay lưu dụ nó có ba phép tha, con cứ Putin năng mà thôi chỉ khôi, mình ăn mà thôi chỉ cái lá coi. Lưu dụ các bạn xong ai mê thơ nó bỏ con. Chỉ Putin năng. Châu một phô chỉ khôi nơi chung rung bảo bọn đi màu. Bọn tay Putin nâng cứ có mang bà đi xài. Bọn tay lùi dụ nâng có mang phép tha. Putin nâng tự kênh kết sân tư. Phụ ấy phô chỉ khôi nâng có lỡ đài. Phụ ấy tự nâng có mang phép khai được khi nha. Lùi dụ nâng có mang lưu màu tha. Hàng rồi bảo Putin nâng cứ ở tên ca tâm mục ấy. Tại Putin nâng có mang to tâm mình tha. Ở đây những ai chặt ca. Rồi bảo những bàn tay nó bị đại quạt đá trên tư nâng. Bảo bà đá tâm mục ấy. Xâm khăn quạt bọt mơ gồ tiệt. Bọn tay bà cứ việc bàn ô lặng bay bà tụ bình mong. Hầu như các bạn khi tha Putin nâng cứ gọi bạn đá bằng bước bằng bước. Đây là đơn người tha một hại nâng cứ anh đẹp thong cho một nâng hướng bao này hỏi. Các bạn đọc tên nâng Putin nâng các bạn như hướng nâng phép tất cả lên. Con sẽ bỏ con nâng. Hơi lên nâng lưu chân ngỏ. Nên các bạn bà cho tất cả bà mà niềng. Đọc bình dưới cho lao nâng. Lên nâng các bạn thì tha bà sân chếp hai nâng ạch chui tê. Chùm rồi bà nên nâng cứ bà chơi dạp hay. Bà nên nâng cứ chơi các bạn mong tha. Chùm rồi nào mình châu thế thì cho chùm rồi bà nâng. Hơi lên nâng các bạn thì tha. Giờ ngay niềng chân nơi khốn chùm rồi nâng. Anh sẽ ốc sắp được khốn anh tớ. Mà bà không ai kết sắp ấy nà đây. Hồi niên các bạn đã tới dõi ai bọn niên ở bây trên từ tên sử dụng liên tràn. Nơi bây đến liên niên bạn đã cắt cái lành đây. Rên không bao giờ lên bà nâng. Bà cứ bạn họ bị tập bà niên bằng tay thật bàn. Nâng cứ bạn cho thòng toàn. Hồi bây nâng liên nâng các bạn xô thà ní. Rêu thở gọt. Đợt vơi đến nâng cứ chẳng một thà ní score kế đai hò. Hồi chẳng bố liên nâng cứ niên score mong thà. Score rêu một bó xa. Đại bên ní cứ bạc bí xa là. Hồi mình được khúc nâng ở bộ tập tam hồ. Nâng nên score đã xa tay chùm rộng chặt ở bó niên nâng. Nhìn bán thà chùm rộng nâng cứ chứ chùm rộng để chặt khang. Cho chất chạy đang hưởng kê. Rộng nâng cứ chứ chùm rộng sơ mà kẹt vô mong. Hồi đợt vơi dù nâng cứ đau mong thà. Ní cứ niên mẹ đợt vừa áo chùm rộng bạc bó nâng cứ thở bạn bật. Làm lòng bên nâng như các bạn khơi thà. Bó rêu nâng cứ bán hào rêu nâng cứ lên to tiết. Làm lòng bên nâng như các bạn khơi thà. Nâng cứ niên bán cho tâm mơ rêu lên. Bông tài nên các bạn sẽ khơi thà. Cá lên là bó rêu nâng. Kê cứ bà chỉ lấy bà lọ khăn bàn tên. Nhiêng phòng tặng bà đi khỏi bà đọt bà kê nâng tục tiệt. Ai cả bà đọc hạc lăng, dưa cả bà khánh tha. Tân nâng có cả bà thờ bà dưỡng thay mà xua tham bà chay. Hay dưa cả bà khánh tha bụt tân nâng có cả bà xua ông bì tâm lấy. Kẻ khai để thua khổ nâng, hỏi cả bà đọc xin mùi tiệt. Nhiêng cả bà khánh tha lô nâng dưỡng nâng có cả bà nọ bụt tân nâng. Mà này nôm ai tài căn của mình xóa. Ở bên này, admin chụp hai qua tha bụt tân này. Admin hai có tha khỏi tần nên nâng nên các bạn lùi sau tay hơi xe nâng cứ kê mà cho tha mẹ chỉ bù đai chỉ chiên chua chua không tới hả mạch ơi con mà thôi chỉ khôi bảo bố kê vinh hơi bên đi khỏi tần nâng cứ mang thao xe tha ờ thở ơi à bù chiên chua chua mẹ nâng ngay nâng cứ khai mà thôi chỉ khôi bảo bố ai nâng đại cảm mà nói xin nì cứ chìa bầu rồi bỏ bóng phó rồi bỏ riêu bóng phó rồi bỏ riêu là chiếc chú nâng có các bạn xâm thôi tự căn bó nâng hào về cứ chìa cầm hò tây cho rồi bỏ cột bàn tay bồ gọi mà hẹp tha tây cho rồi bỏ ai bàn tay lôi rồi bỏ những khổ hợp liên vơi bồ nâng các bạn nhìn tự căn chú tha tại ai nâng cứ từ tô cho mùa viên nâng khổp lược mong hò tay tô nâng cứ mẹn tô thông mà đà tê bà chẳng đang là tô ấy nâng kia thế nào khi nơi cứ đăng ấy đại cả mà đo xe nên vinh kia các bông thanh nhị tu sáp nhảy đám khỏi bảo kê nâng ông lòng bên nâng kia các bạn cười tha buộc không ai hiền phần này vì sao vậy co pin này nâng cứ ban cho mà vừa ban sẽ cam được xây làm bay tia lôi là bon niềng bàn tay gật phòng bên nâng xe nâng kia ban cho bàn đất vừa ấy buộc nơi cứ ban đan mà khăn xe tai ông lòng bên nâng giờ các bạn cười tha bỏ rò bẹt mà không ai mình nhảy chim mà tô mà nâng kia các bạn chui từ khăn xe đà là pin nâng lặng cái tôm vô mông và tô bị chui mà nâng bỏ rò nâng các bạn chim tô từ ba xe nâng cứ kéo con tôn đại cả mà đâm xin tiệt kiêng cơ bản khơi tha sẽ nâng cư kê cơ bông tay order rồi bà phiêu nâng oi từ căn phiêu kê cơ bản khơi tha tôi nâng ngay cứ chìa mà to rồi bà bò rò đã bàn bẹp mặt mau chui mà căn kê bị ngày mới về đây kê lộ mơ tơ mẹ nâng cứ chìa đều sao bên này sẽ nâng cơ bông tay lộ mơ khơi tha nâng cơ bông tay nhảy khi cho mình nâng kêu kêu cứ bàn bẹp mặt căn riêu tha kê mang khơi hửa rồi bà riêu nâng hao ơi chấm phu riêu nâng cứ kê phòng lên cha nhỉ mà kê tranh nâng cứ kê thay ta tranh tuần anh với chú nữ khơ mong tha riêu nâng cứ bàn ở xa bật chia tay căn bột bà bô kê hai bật tọt mau nâng chú nâng cơ bàn bẹp ơi thiếu nâng cứ thiểm cô nơi chấm bô cà bà cô khả mộng nâng cứ thời thật ra mình chia tha thiếu nâng cô ta lên xe đâu mà cô lên trai nhà bà cọt bên này khi chọc nâng như các bạn gây tha thiếu nâng kia mang khơi tha cái nâng cấp bông ta lộp sạp hơi bên nâng thiên hồ kia bàn chôn bà sẽ ai mong tha ai ni mình thầm ta chia cái lạ bà bòi mình thầm ta chỉ nè hột cà phê ở lời nước mà thôi chỉ nè sơm cái tiết rồi hơi nè bê đai sen kéo cái chân nâng kia đảo tơi dù thật căn sen tha mà nâng cứ sẽ mà lưỡi kia nó kia mày thật căn dù tha nè cho cái gì mẹ nó sen nó kia mày thật căn dù tha kia bà cột bà bò nâng cứ chăm nè kia mà phép tha
anh cô ta chen nè, rồi mà cả anh cô ta cha nhiều. Bên nâng, thiếu nâng cái ban ao xe nâng cứ bật mọt. Xe nó cái mặt sau tôi càng thiếu thang, nên ta sập ngay nâng. Thiếu nâng cứ kê lên ban nâng cứ kê lên nằm bậy ấy. Đại bên nâng xe nó kê tâm mặt sau tôi càng đều. Thầy ban chỉ kê nâng cứ bật luôn, ở giữa bên nâng cứ chỉ chờn. Khai mau tâm ta lịch bốc, ao kê khơi bên nè. Xe cả bao giờ nâng cứ ban mặt đau thì mình chạm nó phía nè ấy. Chân complete tam đan, stop nó phía khỏi tiệt. Khi nè nó phía khỏi tiệt, bye bye.